Аԥсуа бираҟ амш аҽны аԥсуаа ԥсыуала ҳамкәашакәа ҳгәы иауам. Ҳбираҟ ҳазгәдуны ныҳәарыла иазгәаҳҭоит есышықәса. Ари амш аҽны иаҳзылаԥхоит Анцәа иҟынтәи иаашьҭу амра шәахәақәа. Уи ҳбираҟ ианақәыԥхо еиҳагьы ииарлашоит, иасуа аԥша ҟәанда акәзар, иара аршәыршәыруеит. Зегь реиҳа иԥшӡоу абираҟ аԥсуаа ишыртәу рдыруеит егьырҭ амилаҭқәагьы. Ҳаԥсуа жәлар ҳазгәдуны аныҳәа амш аҽны аԥшаҳәахьы ицәырҵуеит абираҟқәа рыманы. Уи алагьы рбираҟ ишеиҷаҳауа аадырԥшуеит. Милаҭк аҳасабала ҳшьақәзырӷәӷәо ҳбираҟ аҭоурых ду амоуп. 1992 шықәса ԥхынгәы 23 рзы иҟалеит аҭоурыхтә хҭыс. Аԥсны Реиҳаӡоу Асовет аҳәынҭқарратә символқәа рзы азакәан аднакылеит. Убри инақәыршәаны, аԥсуа ҳәынҭқарра асимволқәа, аҳәынҭқарратә герби абираҟи шьақәырӷәӷәан. Иара авторс дрыман Леон иорден занашьоу асахьаҭыхҩы Валери Гамгиа. Абираҟ адкылара, усҟан ианҳадаҳкылоз, ишԥасҳәари, абираҟ азыҳәаны еимакы-еиҿакы ыҟаӡамызт. Абираҟ ҳҭахым. Уи иаҿагылоз ҳәа уаҩ дыҟаӡамызт. Ақырҭқәа иҳалатәазгьы урҭгьы мап кышьа рымаӡамызт. Абираҟ ҳҭахуп. Аха иаҳҭаху абираҟ ажәытәгьы иҟамзи, асовет ҳәынҭқарраангьы иҟан аԥсуаа, Аԥсны иаман абираҟ, аха аамҭа аҽаԥсахит. Абираҟ ари исимволзар, ажәларгьы аамҭагьы аныԥшра акәын. Абанҭ аԥштәқәа иаадырԥшыроуп. Урҭгьы символуп. Абанҭ аԥштәқәагьы иаадырԥшыроуп. Аиаҵәара зыҟои? Аԥсны аԥсабара аиаҵәароуп. Ашкәакәа еснагь алашарбагара иасимволуп. Илашоуп. Аҟаԥшь еснагь ашәарҭара, ашьакаҭәара. Ауаҩы дазхиазароуп, ашәарҭара данҭагылоу, ашьакаҭәара иқәшәар ҟалоит. Апарламент аҟны, усҟантәи апарламент иҳамаз аҟны ҳанахцәажәоз, ианҳадаҳкылоз, иара иоуп автор, иара иаҳзеиҭеиҳәеит. Издыруаз зегьы ыҟан. Абас ишыҟаҵатәыз издыруазгьы ыҟан, иззымдыруазгьы ыҟан. Аха зегьы еицҿакны иақәшаҳаҭхеит. Аԥсны иқәынхо зегьы ирдыруеит аԥсуа бираҟи агерби агимни ҳмилаҭ рзы ирымоу аҵакы. Дара раԥҵареи рышьақәырӷәӷәареи ҳмилаҭ иргахьоу аиааира дуқәа иреиуоуп. Иуҳәар ауеит урҭ ашьаарҵәыратә аамҭақәа иргәылгоуп ҳәа. Даҽа жәларык ирылымшашаз рылшеит аԥсуаа. Аԥсны аибашьра ашықәсқәа рзы аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ршьамхы арсны ҭоуба руан абираҟ амҵан. Иҭахоз аҷкәынцәа ракәзар, рымҩахь инаскьаргон абираҟ рықәыршәны. Аиааира амш аҽны аԥсуаа абираҟ амч ҳаӷацәа иддырбеит. Ҳаԥсадгьыл иахашәыршәырит шьала икәабо аԥсуа бираҟ. Шьардамҭа, аҿиарамҭа иахьа иҳашәҭаз наҳагӡоит. Аибашьра ицоз ршьамхы аршны, абираҟ акалҭ иагәыӡуан. Апрезидент ҭоуба аниуа, абираҟ акалҭ дагәыӡуеит. Избанзар, абриаҟара аҵак дуӡӡа амоуп абираҟ ажәлар рҟны. Аԥсуа бираҟ пату қәҵарыла азнеира, аҭоуба азура, ари аҳәынҭқарра абзиабароуп. Ари аҳәынҭқарра аӡыргароуп. Ари аҳәынҭқарра амаҵ шазууа дышхәыҷу инаркны, ицәа, ижьы, ишьа, ида иалазароуп аԥсадгьыл абзиабара. Абри сгәы иаанагоит, нас иазхәыцша аиҳабыра рацәаҩуп, аҵара аганахьалоума, аҳәынҭқарра аганахьалоума, абри аҩыза ҟаҳҵар, ҳара аҿар рааӡараҟны, ашкол хәыҷқәа рааӡараҟны, Аԥсынра абзиабараҟны, ирԥырхагахарым ҳәа сгәы иаанагоит. Иахьа иазгәаҳҭо, ҳбираҟ ирыдысныҳәаларц сҭахуп аԥсуа жәлар зегьы, зқьышықәсақәа иргәылганы ԥхьаҟа ицо ҳара иахьатәи ҳбираҟ. Абираҟ аԥҵара, аӡахра, уи иацыз акәама-ҵамақәа зегьы маӡан усҟантәи аамҭазы. Ақырҭцәа ираҳар ҳәа ишәон. Амодақәа рыҩны еиҳабыс иамаз Баҭо Арӡынба Арда Аршьаниаԥҳа лнапы ианиҵоит аԥсуа бираҟ аӡахра. Усҟан лара Аҟәатәи амодақәа рыҩны ацех напхгара алҭон. Аҭыԥан еиҳарак аус зуаз ақырҭцәа ракәын, убри аҟнытә Арда лус зегь аҩныҟа ииалгар акәхеит. Абра еиҵыхны ҳалатәеит. Нас Турциа иааигон аӡәы, материалгьы ҳамаӡахмызт. Уигьы анааига, егьи иара хымш-ԥшьымш апробақәа ҟаҳҵон, нас анигамгьы даауан, ара асоуп иҳәон, ара ансоуп иҳәон, игәамԥхо аарҳәны ишиҳәо еиԥш иҟаҳҵон. Ус ҳзыҟаҵакәымкәа, комиссиаҿы иргәаԥхеит акы. Аибашьра аныҟала ус иарҳәоит сыԥшәма, уԥҳәыс дықәга, лнапқәа хырҵәоит ҳәа. Ашьҭахь уигьы нас саргьы сшәагәышьеит хәыҷык. Ирҳәогьы еилыскаауеит, егьаут, аха ҿымҭӡакәа абра стәан сџьықәӡа. Нас уахынла ҳцеит. Ихатәроуп, игәылҭәаауп, иԥшӡоуп, ари зегьы зыхҳәаау ҳбираҟ лаша ауп. Аҟаԥшь ашкәакәа, ашьац ԥштәы, иреиӷьу аԥшшәқәа реилазаара ала ишьақәгылоуп иара. Иаарту амаҿа шкәакәа ҵакыс иамоуп ҳажәлар ргәаартра, рысасдкылара. Уи ахыхь иакәыршан аеҵәақәа быжьбануп. Урҭ ихадоу Аԥсны аҭоурыхтә дгьылқәа роуп. Абираҟ аура иақәыршәаны иануп зыҭбаара иҟароу ашкәакәеи ашьац ԥшшәи рыла зҽеиҭнызыԥсахло быжьцәаҳәак. Быжьцырак ыҟоуп. Изыҟои быжьцырак? Хәцырак азымхаӡози, мамзаргьы фба, мамзаргьы 10, мамоу быжьба. Избанзар, аԥсуаа ҳфольклор аҟны, ҿаԥыцтә ҳәамҭаҟны иҟоуп, ажәлар рхәыцраҟны ианыԥшуеит бжьба, бжьра, бжьнҵәа ҳәа. Ари абжьба ацифра, ари сакралтә ҳәа изышьҭоу цифроуп. Убырҭқәа зегьы еизганы, еиқәыршәаны, дазхәыцны, асахьаҭыхҩгьы ус ишабалак иҟаиҵар азин имаӡамызт, аха иара дақәшәаны иҟаиҵеит. Абираҟ зегь рыла, зегь рыла ицәажәо, уалацәырҵыр алшо, уцәырнагоит, уӡырнагоит абираҟ иҳамоу. Абираҟ аҵакы ӷәӷәоуп. Аха уи еилызкаауа, издыруа рхыԥхьаӡара маҷуп. Уажә абра исҳәаз абри еилызкаауа рхыԥхьаӡара рацәазароуп ажәлар рыҩныҵҟа. Ус иԥшӡоуп ҳәа мацара ус иауӡом, аԥшӡарагьы аҵакы амоуп. Ауаҩытәыҩса иԥсҭазаара убас иҟоуп, аҭоурыхтә аамҭа дануп. Аҭоурыхтә аамҭа данызар, ус анакәха, ҳара ҳазхылҵыз даҳхашҭыр, мамзаргьы ҳаԥсҭазаараҟны дыҟамзар, усҟан ҳаргьы ҳаԥсҭазаара даараӡа ашәарҭара иҭагылоуп. Аԥсуа ҳәынҭқарра еиуеиԥшым аамҭақәа рзы иаман ахатәы бираҟ. Ашықәсқәа цацыԥхьаӡа уи аԥшшәқәеи асимволқәеи рҽырыԥсахуан. 20 инарзынаԥшуа абираҟ шьақәгылахьан. Иахьазы иҳамоуп даҽакы иаламҩашьо, ҳмилаҭтә доуҳа зныԥшуа ишьақәырӷәӷәоу абираҟ. Аԥсуаа ҳбираҟ ахь ҳхынҳәуазар, иахьа 23 шықәса ҵуеит ҳҳәоит иҳадаҳкылеижьҭеи, аха аԥсуа бираҟ зегь раԥхьаӡа акәны аԥсуа ҳәынҭқарра аабатәи 10-тәи ашәышықәсқәа рзы иҳадаҳкылахьан. Уи нас, шамахамзар, зегьы ирдыруеит, аматериал ҟаԥшьы анапы, арӷьа напы иаартны ианы. Агьырахь абжьаратә шәышықәса рзыҳәан 17-тәи ашәышықәса инаркны иҳадаҳкылаз аџьма анын. Уи анаҩсаны аԥсуаа иҳаман абри Лыхнытәи авосстание азыҳәаны хаз ҷыдала абираҟ шьҭыхны иҟан, аматериал ҟаԥшьы аҳәа анҵаны. Асовет мҭақәа раан ҳҳәозар, СССР Абхазиа ҳәа асовет ҳәынҭқарраны ҳаныҟаз, хаз ҷыдала ҳаныҟаз. Уи анаҩсан 1951 шықәса инадыркны 1968 шықәса рзыҳәан ақырҭқәа рбираҟ акәын бираҟс иҳамаз. 1978 шықәса инаркны аибашьра иалагаанӡа, аԥсуаа рбираҟ рыдыркылаанӡа, абри ақырҭқәа рбираҟ Аԥсны АССР ҳәа анны иҳаман. Агьырахь ижәдыруоуп, ара ҳбираҟ ыҟоуп. Ԥхынгәымза 23 005 шықәса рзы Аԥсны аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь Аԥсны Жәлар Реизарахь ашәҟәы ишьҭит, ҳтәылаҿы иазгәарҭоу аныҳәақәа рсиа аԥсахрақәа алагаланы даҽа рыцхәк ала ихадырҭәаарц азы. Уи акәхеит арыцхә 23 шьақәырӷәӷәан Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ иамшны. Ари аныҳәа аҽны ауаа зегьы аԥшаҳәахьы идәылҵуеит, ԥсыуа маҭәала рҽеилаҳәаны аԥсуа бираҟқәа рыманы. Рхы рыладырхәуеит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа, игәырӷьоит, ишәаҳәоит, икәашоит. Ишәтәуаз Анцәа ишазаҳзны, ашьхеи амшыни рыбжьара. Еиҳа-еиҳа абираҟ аҵакы аҭбаара иацлоит ҳреспублика аҩныҵҟа. Иара амш иазку аныҳәагьы амҽхак арҭбаауеит, иаднаԥхьалоит ауаа рацәаны. Иарбан усмҩаԥгатәзаалак аԥсуа бираҟ да имҩасӡом, уи ԥхьаҟа иагоит, аԥсуаа знысыз амҩа ргәаланаршәоит. Иахьа аԥсуа бираҟқәа ахакнаҳауп Аԥсны акрызҵазкуа аҭыԥқәеи аобиектқәеи. Нала Чхьынгьыриаԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.